Hawakan bugtong mong aki, tunay ming inaako sa sakramentong ini. Waras sa namimidbid kami na kaming kaiba ni Santo Tomas, na nagmimidbid sa iya sa pagtubod, bilang samong kagurangnan, asin, Diyos, magpahayag sa iya man sa nasagawi, siring man sa buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigo po kita ki second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidades kan sa tuyang simbahan. Anati po niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Huwebes, nagabot po sa 15,879 pesos asin 30 centimos. Ana ang bagnato sa siring na oras nin misa, nagabot sa 2,245 pesos asin 35 centimos. Siring man ang ikaduang kolekta, nagabot sa 5,504 pesos asin 50 centimos. Siring man masunod na semana, Hulyo 7 sa Good 9, aldaw ni Lunes sa Good Merkules, magkakaigo po nin Tridu Umasas for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong giromdomon. Mga tugang maut naman pong pasalamatan ang mga nagdonar kanakaaging simana. Sarong anonymous na nagdonar ki 2,000, duwang anonymous na tig 1,000, sarong 900, duwang 500, siring man si Roderick and Elnes de Lavi na nagtaong 500, asin man si Eden Morante na nagdonar ki 400. Diyos mabalos po sa Indo Gabos. Gusto ko po kamong encourage na maging part kay ining tada program kan sa tuyang parokya. Every fourth Sunday, you offer sa laong kanbisa ito sa tuyang mga canisters. Tiguuli ta sa haro, asin tiguhulugan niya to. Ini saro kan dakulang tabang ta sa mga scholarship program kan sa tuyang parokya, disaster response, and itong mga, lalong-lalo na ngayon na October, we plan to do this medical and optical mission na lalong-lalo na sa mga tugang tangmayong sukat na maka-extender kita ng tabang sa inda medically and syempre sa mga may problema sa mata for free. So, saro po ini, parte ini kan sa tuyang tada program. So, please be part kay ining tada program kan sa tuyang parokya. Tada stands for Tanganing Andukha Atamanon. Yeah. And syempre, since the time na nagi po kitang pilgrim, one of the Jubilee churches or pilgrim church, so kadakol na mga nag-request na kung mapipwede sa pagpasyar ni Dadigdi, magkaigwasin din mga souvenirs. So kaya sa tuya pong parokya, igwanin mga souvenir items. You may want to also have these souvenir items, arog kang t-shirt, and manlay-laing pang souvenir items in support of the programs and projects kan sa tuya pong parish. So available po ang gabos na ini dyan sa tuyang opisina. Salamat po sa mga naglingkod sa tuyang misang unyan, sa choir, live streamer, sa tuya pong lector, commentator, asin sa tuyang lay minister, asin mga mass collectors, asinan sa tuyang sakristan. Asin sa gabo sa Indo na nag-atinder po kay ni misa. Thank you very much po. Matindog na kita para sa huling bendisyon. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos kan Diyos na mamubuton na sinmay herakon. Anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Simon
imong kabanalan, kami manlugod liwanagan, kansi mong pinsan sa kalangitan, si Jesus imong katuon, kami kahirakiman, si Jesus imong katuon, kami kahirakiman. Thank you and good morning po.